Sinabakani khu Mukhotso Files mwenayo esubile ndi mwasibile bulayi muli pyekho pyekho pyakekho pyakekho mwikomba musambu chenjesi murekuriwena mweshili shiriena ali nolwesho khuwandalasa lulimi bashakha please subscribe bakhale thanks for the support nga khuwandalasa lulimi unatsia mu comment na uwandikhe nga owandalasa khumanye khuri you are badder than them ababa mubulu ligulu bawulula endulu wulululu nga wandulu mukhulu wambulula afulula embulu igulu muna bulu ligulu ari nga nabari kamachi kakulukulu kakululukhile bukululukhi Ari ne yina wayinayina waloma wanyina ari, Eh, ari ne nayina ebanga olya bubwoba nasina? Ari ne chituyiteyi nga nakhuwulya mushiteteyi watsia kamayi mayika khu mayika amayi mukhayi wamuwa chai khwitikiyi imakhayi. Ari ne khayikhayi waloma kakayi ari nokhupa shikalakala. Kakayi wakwa khushikalakala ari ayiyiyiyiyi. Ari ngana Bari Ebuneri akhola ari akhwesa nanu? Yirero, ari irero wayirira busa nga ijanareta khurwerwe ngala bari wareremukhile kumurere kwamupile asi khurwerwe apile shirwerwe bari khurwerwe. Ari bari lilino lyakhola shina? Lyapongokha lyakwa muchiwondo yawondo. Ari wondo wamulibula inyondo khumurwe ngana bari niye umupongoye lilino. Hee, bari nga namuambiye khumawondo. Ari nekhwareba khuri yaya, naabe kweli anyala wafukilisa lukana Antibeti watikita emasoti ya keti ya yaba nga elawula ekaseti? Ari ngana bari nga yalawula ekaseti ari bari mayila khu mayilo abone nga afuyewe khumwolola ni simayilo. Nandi yii kweli you are badder than me or I'm badder than you. Andalasakho lulomo asiwo khube nga khukhurya.